Assalamu alaikum. Aijja 20 tarík Me 2025, Mongolbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Mondur mazé Mog bagi militari larái óil de yá. Militari hodúnore Mog bagiye dóijjil de héntu 30 zonor uore eri diyé de zana giyé. Bormar decóitta hodún Thailenor mazé sur gorí góille de héçe Thailenor fulice dóijje de zana giyé. Busidongor mazé Ruáingar fara ókkolor mazé Mogor fara buwái dedde zana giyé. Keccamprir mazé militari sorkaror helikoptar diyanore KIA ye felai diyé de zana giyé. Cenelor mazé zodi notun óiyo de óile cenel uare subscribe goríyore hóbor uare share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kulasa. 2024, 2025or mazé Mondur mazé Mog bagi militari larái óiye de héçe militari hodún selendar óiyore Mog bagir mazé aigiyói de héntu giyói de hailla 19 tarík Me 2025ot Mog bagiye 32 zon militarire eri diyé de zana giyé. Bormar decóitta hodún sur gorí Thailenot góille de héçe Thailenor fulice dóijje de zana giyé. Zaráre aijja 20 tarík binná Thailenor Fófara Mrune hóde yíanottún 44 zon Bormar decóittare sur gorí góille de héçe Thailenor fulice dóijje de zana giyé. Zaráre Bangkokor fulicor sekkéngot loigiyói de zana giyé. Busidong thoonottú Musulman ókkolore Mog bagiye dhoilla bodhoilla elzam diyóre Busidong thoonore fura diyóre Musulman ókkolore mari dóri Busidong thoonottú bair gorí diyóre Tendhuettu héndilla Rasedongottú Mog ókkol aníyore Musulmanor farar mazé Mog fara buwádde zana giyé. Héndilla Tendhuettu ar Rasedongottún Mog ókkol faní kélar fore aníyore yai Zedibrangor sekkéngor mazé yai taráre rakíyore ehón Ruáingar Cáb Bazar héndilla Mongri Thong céruwa ókkolor mazé Mog fara buwái dedde zana giyé. Keccamprini Bemomrur mazé KIA ar militari sorkar loi larái óiye de héçe militarire modot goríbolla zadde militari sorkaror tinnán helikoptarttú diyán helikoptare KIA ye felai diyé de zana giyé. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenel uare subscribe goríyore hóbor uare share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.